Pozdrav svima, evo nas na YouTube-u. Hvala svima na velikoj podršci na Instagramu. Od sad ćemo se ovdje malo više družiti. Znači, stavili smo prvo Elf primer, lagano ga utapkali. Onda smo uzeli L'Oreal CC kremu. Nju nećete stavljati na svakodnevnu šminku ispod pudera, nego kada želite da vam puder duže traje i onako nekakav lijepi finish ostavlja. Onda stavljamo puder, Estee Lauder i lagano blendamo. Ja uvijek nakon četkice uzmem spužvicu i sve to prođem spužvicom. Onda idemo na korektor, odnosno za konture Catrice Camouflage. Konturiramo obraze, čelo, sva mjesta koja želite iskonturirati, nema pravila. Onda uzimamo ovu svjetliju nijansu ispod očiju. I lagano ispod usta konturiramo usne. Onda sve to blendamo s malom četkicom za blendanje. Možete i spužvicu. Ja uglavnom prvo četkicu pa onda prođem lagano spužvicom sve. Kad blendam korektor ispod očiju, vanjski dio uvijek povlačim put gore da mi onako da nekakav facelifting. Sada koristimo od Makeup Revolution Baking Powder. Znači stavljamo ga prvo lagano četkicom i onda ostali dio lica zamatiramo s puderom u kamenu. Prođemo sve. I highlighter, isto Makeup Revolution. I skužila sam da mi na ovaj način prirodnije izgleda kada stavim prvo highlighter pa onda sve ostalo. Nema onih linija i prijelaza. Sad ide bronzer Golden Rose. Ovo je nekakva imitacija mekovog bronzera i stvarno je super. To smo lagano izblendali i sad oči. Idemo na prvo pregib oka. Ja imam spuštene kapke pa je meni uvijek malo teže oči namazat. Ništa posebno. Znači pregib oka smo samo malo prirodne nijanse smeđe stavili i stavili smo sjaj. Sada ćemo lagano namočiti jednu tanku četkicu. Možete vodom, vlažnom maramicom, fiksatorom, nebitno. Čisto da uhvati taj pigment koji želimo. U ovom slučaju nisam tila tuš, nego crnu sjenu da ne bude prejako, pošto smo usne naglasili. I lagano izvlačimo linijicu. Naravno, u mene ne može ništa biti jednostavno. Ja imam dosta spuštene kapke, tako da ni tuš ne mogu staviti onako kako ja to želim, nego moram i kod njega paziti. I sad ispod oka isto stavljamo jednu prirodnu smeđu nijansu. I u kut oka lagano sjaj. Da da svježinu. I
to je to. Na uste sam stavila L'Oreal mat crveni ruž. Trepavice su Ardell. Rumenilo nisam stavljala, znači htjela sam baš da bude nekakav taj brončani izgled, prirodni, bez puno dodataka. Nadam se da vam se sviđa. Više je trajalo ovo snimanje nego samo šminkanje, stvarno jednostavno, a opet izgleda lijepo. To je to, nadam se da vam se sviđa. Hvala svima na podršci na Instagramu. Puno vas me podržalo, baš ste me iznenadili. I sad ćemo se ovdje malo više što se tiče ovakvih vrsta videa družiti nego na Instagramu. Za ovaj put bi to bilo to. Hvala što ste gledali. Pretplatite se na kanal, lajkajte video, komentirajte, pišite šta želite da vam snimim, šta vam nije jasno. Ako vam treba koji savjet, tu sam. Ljubim vas, volim vas. Vidimo se uskoro. Ćao!